Үтүө күнүнэн Сахам сирин олохтоохторо, мин Туйаара Жиркова диэммин, Уус Алдан улууһугар олоробун, элбэх оҕолоох ийэбин, идэбинэн педагогпун. Икки сыллааҕыта доруобуйабынан улаханнык кыһалҕатыйаммын, интернеттэн Best Baby компания продукциятын буламмын абыранным. Ол курдук төм ыарыыта, хондуруоһум, сис ыарыыта, тобугум ыарыыта гин этэҥҥэ эрэйдээбэт буолла уонна сэниэлэнним, түргэтээтим уонна ону таһынан 19 киилэни уон ый иһигэр туох даҕаны улахан эрэйэ муҥа-таҥа суох бырахтым. Сэниэлэнним, түргэтээтим, эдэрбэр түспүт курдук буоллум. Түмүктэрбин сиһилии көрүҥ. Маны таһынан Бис Пепик компания продукциятын тарҕатар Академия Успех вместе порталга үлэлээммин, үөрэнэммин, үүнэммин, сайдаммын, аныгылыы ньымалан интернет нөҥүө дьиэбэр олорон эрэ дохуокка таҕыстым. Салгыы көрүҥ. Друзья, идет очередная презентация Академии «Успех вместе». Я благодаря этой системе за июнь заработала 5 моих учительских зарплат. И главное, сидя дома в халате. Бесконечно благодарю Академии «Успех вместе». Өскөтүн интэриэһиргээбит буоллаххына, миигин кытта билис-көрүс, сүбэлээн-амалаан, ыйан-кэрдэн биэриэҕим. Дьоллоох олох тускула бэйэлээх бэйэҥ илиигэр.